Anggim annon manaruhon au mulak da. Ba singkon imana. Au ma manaruhon ho. Kan au do hallekmu, boasa gabe imana? Asa lam kompak do hami. Alana kan molo saut annon hita, ba gabe anggingku do tong imana. Anggo ho kan, nga marsitandaan hita. Alai molo au tu anggim, ba tahap-tahap pendekatan dope. Asa unang canggung imana annon markakak tu au. Ah, ndang boi au manaruhon ho angkang. Lagi aha au, adong janjingku dohot donganku. On pe alani ipangido abang on do makana ndang laho au sian nangkaning. Abang ma manaruhon da. Ah, enggak mau aku, kubilang enggak mau lah. Kau yang antar aku. Ate ma ho. Ah. Pokokna ingkon boi elek ho. Anggim manaruhon au. Molo ndang olo imana mardandi annon au. Ndang olo au mulak. Ah, ho pe nian ah, na repotan ho. Boasa ingkon mempersulit ho. Ah. Naeng pajumpang imana donganna, nangkaning pe nga idokkon tu au. Ah. Nangis aku. Nangis aku ini. Ah, janganlah nangis. Ah. Toe ma anggi, taruhon ma jo calon angkangmuna. Nanti nangis dia. Ba molo tangis, antukkon tu dingding i. Ah, na repotan. Kejam ma ho anggi ah. Laos songon i ho tu calon angkangmu. Satongkin do manaruhon au. Holan itaruhon ho annon tor mulak pe ho ah. Ah, ho pe nian pilato. Taruhon ma calon angkangmi. Ai satongkin do. Ah. Na maol husuruhon ho. Sampe manganju-anju imana, sampe mangelek-elek, mengemis-mengemis. Ah. Husuru pe imana manaruhon ho da calon parumaen da. Taruhon. Olo, olo ma, hutaruhon pe. Ai boi hita mulak sonari? Adong janjingku dohot donganku. Tongkin nai ma. Las dope ari ah. Annon marbirong au. Mangkatatai ma jo hita tongkin nai da. Ate na so puas dope namboru on kan marcarita dohot au. Alana au jarang do adong waktuku annon nitogitogihon tu jabu on. Au kan sibuk. Godang angka ulaon. Au pe sebenarna nga bosan nian mangkatai, ale. Alai dokkon ho songon i calon parumaen. Ba mangkatatai pe taho hita. Au ndang huboto tek na boha kan. Mura do au bosan mangida jolma. Molo sileleng-leleng hubereng hundul i jolongku, sai naeng hupaspasi. Alai toe ma. Allon dope hita pajumpang. Isuk pe taho jo. Ai boto ho do manunci piring? Ndang pola malo au namboru. Alana molo i jabu pe ndang pola somal au isuru natuatuangku. Manjangkit bona ni kalapa do au sering isuru. Alana godang kalapa makan ni bapakku. Jadi ndang adong na boi manjangkit, holan au do na barani manjangkit tu ginjang. Oh, i do ate? Manjangkit do hape ho ate? I do namboru. Beh, ai denggan i. Molo saut annon gabe parumaenku, ba tasuan ma tong kalapa i pudi ni jabunta. Ai adong do ho na boi manjangkiti kalapa kan? Terbantu do annon au. Anggo songon i do. Ndang skill biasa skillmu ate. Jarang-jarang do songon on anak boru do be. Iyalah iya, suka hati lah. Ah. Mau pokok kelapa, mau pokok apa pun jadilah. Bona ni salak pe boi do hujangkit namboru. Suan ma, suan, suan ma. Ima da, jolo saut ma jo hamu. Taringotna. Naeng adong ulaon di huta do ba. Alana kan isi annon sude do pungu keluarganta. Maksudhu, dohot ma ho da. Itogihon anakku asa ipatanda annon ho tu angka keluarga da. Oh, dohot do anggi niba on kan namboru? Dohot do imana kan? Anggo dohot imana dohot au. Anggo so dohot imana ndang dohot au. Nih. Jadi, songon pandokmi, molo so dohot anggingku ndang dohot ho. Jadi molo dohot au, ndang dohot to? Molo so dohot au, tong do ndang dohot to? Boha do? Ba anggo ho terserah ma. Naeng dohot ho naeng daong. Anggo ndang urusanku i, terserah. Molo dohot ho ndang dohot au. Molo so dohot ho dohot au, ingkon dohot anggim. Asing. Gabe hira au i lumba-lumba inanta on. Aku padamu, anggia. Ah, teho.